Egento kende nkobatebi, abanto ba West Mugirango, abanto ba Nyamira, mono abanto torwete ekenyoro eke kia rogoro. Ntoranyore omonto oito nintwe ase oborai bw'obonene bwerwete gokorera abanyamira egasi. Na abanto tokona goteba naki abarei aba bande bachire na abanto bakorwania, onde taiyo tokorwania, ntotagete gokonyana na ebiongozi biria bire ororo, egere tobeke enchera tokobanga enyomba yaito ya Nyamira, Kiagera serikali ya igoro tekorugora aria tekogokorera egasi iga. Omonto omaete obokungu bora negabana yaino. Omonto omaete obokungu bora nomo MCA. Omonto omaete obokungu bora ne county administrator ne chichifu chiria chire amo. Igo inche nakorire ase chicounty chinyinge. Abanto baito ba Nyamira oborai baria tokoa ebiongozi biaito. Ntori korwa oborai negere abanto bande bachie koragera bekini batotige toikaransete ase twarenge. Tiga torigererie bosio, omonto titwakoeire oborai, nyora gwachete ogasoa amasaku ime mbwatoigete ang'e. Togotiga amasaku ao ime obere ororo aye kobera oro. Omonto onye gwatoigete ang'e okarusia abana baito amakori, okarusia abang'ina baito chinsoko maate aria roche, okabaretera amache chinyomba, okabeka chistima nyomba, eki nakio tobwenerete gokorigereria inki gwatokore? Abang'ina baito, engaki eria ende erache, ntorigererie obonyomba, ntorigererie nyomba chiria tobwate. Torigererie naki omonto ki obwate chinguru orakore egasi. Egento ogotebera igo, abatangasachi baria more iga onyancha, mbuya mono ase ogoika. Ningoteba iga, Nyamira tobwate ebiongozi binto, aba MCA mbaro, MP nero, egavana nero, ntagete batware unity of purpose, bakorere abanyamira egasi. Obomo buna oboragere tosuke. Tokore amagenderero aria twabae, batokorere amagenderero aria twachorete batokorere. Egento kende ndatebe, acha teiyo tokobora riria ogende obere ofisini, soka isiko aria, kwanera ebanto baminto, manya obokong'u bobwate, nario oranyare komanya naki inki batagete kobeka, nyore amagoko, Nyore enyamaiya, nyore mongorisi, otochore. Buna bono nacha korwa iga rogoro, epaara ntwarorane nere epaara nobokong'u. Ntobwati abanto bonde gotokorera egasi eye? Chibesa chiruru? Tobaborie amaswali, iga batoroserie chipaara. Egento kende ngoteba, ntobwati chicollege maate nsa ntobwati etraining college nere nsa abana baito bogenda kogenda. Evocational Training College. Oborimo? Onye ne dispensary nero, noborimo? Nebwate amariogo? Chinyomba chiri chinyagitari. Enyagitari goika etware amariogo etware na abafanyikazi na ebiriogo bigokoreka. Naki togoteba we want our governor to be to be visible and to be in charge to move around arenge kere Nyamira. Inee egasi omoembe atokorere? Eki nekio egento ekenene. Egento kende ngoteba, aiga ase torwete rogoro aa, ntobwate chikampani chia isiko chibegete investment chiabo ororo. Eki negento ekiya, lakini ntobaete oboremo bwaito bagokorera egasi. Acha teiyo, nasinyugutire korwa kebe nacha momorisia igoro. Epaara eye ere iga etabaka aria nere etabaka maate kebe kebe ekero esiekire okeso siekerete epaara. Iga toigoretigwe epaara and I want to urge our MP a negotiate na Sasini batoigorere epaara twasoera rogoro rahisi egere Lakini babeke emikakati y'okorenda amari abo aria aroro. Ebinto ebi ntogocha buna koganya omonto isiko ache gotokorera. Egera abagina baito mwarusie ebinto igaa, mwairana borari mwauma. Egera abana baito twanyora ase togochiera chisafari, gose tokore tobwate omorwaire totagete komanya gochia gose nka abroad, na twasinyire okora chinyagitari chiaito kende, twamanya gochia oo. Lakini goika tosoe korengereria na abanyamira, tokorerane amaya, tonyore oborai obuya, oborai obuya na omonto ogoika ang'e ekero obwate obokong'u. Tari ogoika ang'e ekero emechinje sita etigarete, togende enyomba eria ime. Naende kwamotebia oyominto ogoteka kabisa obogete, aye togochia kweitoria? Iga totie ebinto biria, tochore oborai obuya, naende ntori kogamba onde. Enchera motagete oborai obuya ase ekanisa, nobochakerete aa. Iga toboire igoro aria nabo noboboro, ebinto ekero twabakurera, togakurera abanto baito, ekero moroche abana bamino, bami mbuya mono, ekero moroche abana bami abana baino mosombeti. Ntumie example ya Dioki iga aria, ninche, intwe tomaete obokong'u bwa abang'ina baito na abagaaka, nigo basare momenyerete gusii iga. Ekero tokobatebia takogenda enchera gete, ntomaete gento tokobatebia. Nkosaba Nyasae abakune chinkoro chiaino, engaki ende tokwane eruga eye, naende tobe egento ekemo, ekero ekio keratokonye nomwambo gusii naende totware obomo. Egere tonyore ekero tokogenda anse onsi, ntomanye inwe nki togochia koegwa korwa ororo. Ntori kogenda oo getare, tori getirianda ekero twateba twachire. Ekero twachire oo inki togokorera? Aye nokoirwa magega aria oche kona korugera abasacha ba? Eyio nere egasi y'omogusii? Eyio teri gasi y'omogusii. Tintari gokwana amange, inche rero nache igaa, nkonyane nigo. Naende omonto nachera amete korosia obosani na abanto baminto iga, ekanisa ndoche mweshimiwa mbuya ase gwaikire, ning'enderere gosiira ekanisa eye, ase Nyasae aranya aye ng'a arang'e chinguru, igo rero nacha iga ndigererie ndore ase mwaikire, ndige egento kiane eki ndatuge ororo ekero Nyasae agesesenirie nakio rero, naende inche gocha eria kobere ndore mwaikire, manye kobeka okoboko.